Natigayon na nga ma-deploy ang masobra 450 kon 450 ka mga police personnel sang Iloilo City Police Office o CPO sa nagkalain-laing nga bahin sang syudad agud magbantay sa palibot subong nga Semana Santa. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Police Colonel Wilbert Parilla, Officer in charge ng Iloilo City Police Office, iyagin pahayag nga ini among ilatikang para sa seguridad sang tanan nga magapadulong sa mga pampubliko nga lugar, kangay sing simbahan, mga ports kag terminal. Sunaman sa iya, maging plaster man sila nga mga police assistance desk kagod nga makapadulong ang mga individual nga magapangayo sang bulig o kon impormasyon. Magalawig naman ang deployment sa iya tubtob sa Easter Sunday. Nagpahanog naman si Parilla sa publiko nga likawan ang pagsuksok sa magarbo nga panapton kagalaha sa good nga hindi man mangin mahapos nga target sa mga kawatan. 450 personnel ang dinideploy natin sa mga stations at saka sa mga places and convergence, ports and terminals. Yun yung mga dinagdag natin. Include yung mga simbahan hanggang Sunday, hanggang matapos yung yung Holy Week. Ano yung mo sir, yung mabilin mo yung sa mga aalis ng kanilang bahay, alam na natin yung mga masamang elemento, sir? Sa mga gustong yung holiday season, magbakasyon. So, siguraduhin nila na lock yung bahay nila. And if possible, dapat mayroong maiwan na magbabantay doon sa mga bahay nila para iwas tayo sa pabiktima sa mga akyat bahay or sa robbery.